Racy. Goed zo, jongen. Braaf. And that's me. Because it's raining. Now it's a bit dry, but it rains the whole morning. Draf. Draf. Goed zo. En stappen. Stappen. Goed zo. Kom. Draf. Goed zo, braaf. En stappen. Goed zo. Draf. Draf. Goed zo, jongen. Draf. Braaf, jongen. En let op. Galop. Galop. Kom. Oh. Kom. Goed zo. Braaf. Be careful, please. Oops. Hey. Goed zo. Kom. Oh, braaf, yeah. At least he's very happy. Goed zo, jongen. Goed zo. Braaf, ja. En let op. Draf. Super. Goed zo. Goed zo. Braaf. En let op. Draf. Draf. Goed zo. En stappen. Goed zo. Draf. Draf. Goed zo, braaf. En stappen. Goed zo. Perfect. Silke and Sally. First time clipping a horse. Perfect. Vera, Rijntje, Boukje. And Rijntje has a bit mud fever, so I'm going to treat her again. Vera helps
to groom her. And Vera also never clipped, so she can do the other side of Sally, her head. Yeah, Silke did a great job. Now Vera. You good? Ja. Goed zo. Ja, perfect. Boukje. Here I see. Goed zo. Nee. Reis je wel aardig dan? Til nog even op. Goed zo. Ah, goed zo. Ah, goed zo. Zo, ja. Nee. Goed zo. Nee. Dit is hartstikke. Oh. Oh, goed. Oh, braaf. Goed zo. Braaf, hè. Goed zo. Zoals je dat doet. Go. Family what? Zo. Ah, hè. Zo. Zo. Oh. Zo. That's it? Ja.
zo. Belle en Yvonne. Goed zo. Zo. Oh. Super braaf. De andere kant ging wel dingen. En nou Blomke en Yvonne. Goed zo. Beetje mok. Zo. Nou, echt super braaf. Hey. Klaar? Ik denk het. Tada! Nou, ik vind het perfect. Erik, ja, hartstikke goed. Sally weer als nij. En de eren laten we nou zitten. Lekker warm, maar het koud waar. En de benen dat ik nog een keer, maar een keer. Because she has a lot of hair. Okay, it's kind of snowing. Wet snow. Hey Boukje. Rijntje. Sally. And the horses don't like it to be outside. But the stable is ready. So they can go inside in a moment. Yuck. Hey, Blomke, Bella. I think they never saw it. Yveske. There I see. Yuck. Daisy, Glendy, Peach, en Spidey. Hey Yveske. Yuck. I go inside and the horses can come inside in a moment. Yuck. Oh.